Nah. Jaya, jaya, rumakat. Wéh. Ajin kéto paicané. Masih ujané. Kadén nak bedelah kal mapamit. Para pamedeké kéwala sing nu masih antiang. Né lantas ngranayang liang pahidepan titiangé tilamunan jani. Prasida té ngaturang ayah kadi mangkin. Gumantiné subakti. Ngiring sapamedalan segara. Gumantiné jagi pacang napak pertiwi. Kéwala luar biasa semangat Ida Dané sareng sami. Yén alih lantas makelas-kelasan penontoné. Ané kelas bawah negak ya betén. Ané kelas menengah negak ya di jurang. Ida Dané Gusti Mangku, poksan ajak keluargané. Yén déwék masih mabalih pasti bemokin keluarga. Apa makrana kéto? Yén ada kopi maluan manunas. Yén ada ajengan maluan masih manunas. Ampura niki ring senior titiangé puniki kadi Pak Mangku. Ampun nampek ring tukang seniné. Sing tiapat-apat. Sida liang paidepan titiangé lamunan buka jani. Apa ké ngranayang buka akéto? Sing ja ada lén. Pamekasé Maksudé titiang wénten mangkin puniki manut ring sajeroning tatwa carita ring sajeroning sastra, wénten titiang nyatpada ngiring kadi kawéntenan Ida nunas lugra Sang Pratanjala, wénten iriki ring sunya loka. Kéwanten aget lacuré mula sing ja dadi pasahan. Jelé melah aget lacuré tan bina tekén di mercapada. Dadi ja panes bara sunya lokané. Apa kiané ngranayang? Wit sangkaning Ida Déwi Rohini wénten irika ring madyapada. Wit sangkaning prawésan Ida mawinan wénten raris jagaté kegeringan dadi madyapada. Gering sasat meranané nibénin jagat. Ngantos sunya lokané raris panes bara kadi mangkin. Niki punapi ya jagi pacang pamarginé puniki. Kadi rasa titiang ngiring iriki ring sunya loka marasa kabingungan, marasa éwuh pakéwuh. Kanggoang adéng-adéng. Suba ngancan tua, angkihan suba ngangsur. Méh. Déwa Ratu. Padampiak para panjak-panjak Ida Betara pada nonton. Pamekasé istri-istriné. Yéning wénten sané beling-beling, ampunang jang duri di malu jah. Yén duri nyanan tepesa lekad lantas dini. Kéné panjak-panjak Idané. Padampiak. Apa kiané ngranayang wit dasar pangubaktiné? Apa ané madan bakti sangkaning parilaksana? Subakti parilaksanané luwih, parilaksanané utama. Sida lantas buka jani ulian laksana luwih, laksanané utama, gumantiné bakti ring Ida Betara, Ida Sesingan, mawinan kayun Ida dané sareng sami madamuh-damuh niki. Kéwanten ampunang sangsaya Ida Betara suéca pasti seger jak makejang. Seka Santi masih mararéan. Seka gong lingsir, wih, bagus-bagus nih. Di bawah pimpinan Pak Kadé Agok. Bunga Mas. Luar biasa puniki. Sangkaning mula Ida Dané sareng sami nglestariang sané kawastanin seni budaya adat tradisi. Duaning yadnya punika mapaiketan ring adat tradisi, seni lan budaya. Mawinan wénten raris wali kadi mangkin, wénten suaran gong, wénten suaran kidung utawi seka sampi, wénten suaran kulkul, suaran bajra, adung puniki sami. Mawinan prasida raris ngeningang pikayun, nunggalang pikayun tetujoné ring Ida Sang Hyang Parama Kawi, ngaturang parama déwa suksma, napi makrana kénten. Duaning i manusa kaikén sané mapesengan. Bayu sabda idep. Bayu prasida berpikir uning sané kén kaon, sané kén becik. Sabda idep parilaksana pikayun. Niki mawinan syukur dados manusa dan dados beburon, mawinan ampunang kalanga kén beburoné, nyanan laksana manusa, jelian kén beburon kanten kénten. Iring sané mangkin punapi ja antuk mangda pakedék pakenyuk Ida Dané krama iriki pamekasé ring krama adat. Mari kita saling membina, jangan saling membinasakan. Mari kita saling menjunjung. Mari kita saling menghargai, hormat menghormati. Yén sampun kadi asapunika pastika Ida Dané semeton, krama sareng sami pastika lakar ngemangguhin jagat sané kawasta jagat santika sarwa prani. Amonto gén malih tiang nutur, lebihan tiang nutur, timpalé ya sing pesu-pesu. Tut! Pamekasé lain beli, anaké buka cai, Tut. Bangunan, bangunan, ikan, Tut. Atur-atur volume bendek pang sing kenyat. Dabdabang beli dabdabang. Nah, amonto pas. Kenyat idang, lemes idang. Nah, tapi pamekasé lemet ini perlu pertahankan. Apa makrana kéto sing ada lemet lu. Tapi pepesan kekeh. Apan ti pepesan kekeh? Duh. Wéh. Nak mayadnya né, Dul. Boya-boya satuang. Pang sing beserius. Oh, gitu. Hah? Perlu masih makedékan. Intiné kan ngibur. Oh, gitu. Ah, semetoné maka sareng sami. Benar. Kal pesu yang jani beli. Oh, lautang, lautang pesuang iban cucut. Pang sing ulian cai, ulian beli. Reret lantas sunya lokané. Apa buin maan lantas tongos dini di sunya loka, mamarekan ngiring kadi kawéntenan. Ya. Allah. Dabdabang, beli dabdabang. Nah, lautang, lautang, keblesang, keblesang, iban cucut. Yén amuné ké Ida Dané suba ngantiang pesun ti. Karo apa ya pesun ti jani? Mah. Tut. Apa alih-alihin ci? Pesu jeg lagasan, pesu da misi merengah. Menyalah, wi. Apa menyalah? Oh, tidur dah. Icéna menyalah. Lampu dah apa kadén ci menyalah. Sang Hyang Wulan Pranggana. Oh, gitu. Pinaka dipa mamadani kulawarga Mandawa. Ah, benar. Beli. Kéngkén jo parilaksana sing kéto. Nah. Apang nyidang bener nulat kadi Ida Sang Hyang Candra. Nyunarin ritatkala kepetengan. Mana lautan-lautan? Wéh, ke Negara, ke Negara langsing né. Apa ke Negara? Brengmeng. Wah, kéto ngrenyeh brangse orang di Brengmeng. Oh, Brengmeng. Toe. Oleh. Diastun Brengmeng sing ngenah. Ané ngranang sing ngenah lampuné jos aja langsing né. Preginané ke tengah. Tawanga pregina. Pregina mara-mara. Jak lampu apa langsing né jarak joh, Jang. Meli kasur ke Negara, meli kasur ke Jembrana. Meli kasur ke Jembrana artiné? Nyéné ke malu. Oh, kéto. Ada bénten. Jangan cakep. Hah? Jangan cakep. Oh, nah, jangan. Iki sing ngorén tuni ya. Dia ada sekarang kéto, nah, dadakan pada dini, ya. Pragat jajo lempak juga di telah itu. Meli kasur ke Jembrana. Meli kasur ke Jembrana. Cakep. Cakep. Oh, aluh to. Coba lantas kéto. Kedis bedik. Makannya pagi. Cakep. Tiang lacur dadi pregina. Meh. Idah-idah ngalih karpét, masang karpét begini. Kangguang. Nah, kangguang. Nah. Né anak kedua, cai ngelah. Cai ngelah, beli ngelah, diastun bujang di bukit sing kéngkén ngayah. Nak ngayah kén Ida Sesuunan, sing ngayah kén sekalané. Suéca Ida Betara. Benar. Kaicénan urip, kok jani. Saja. Umur 55, icang jani beli. Wih. Bén 3 tahun mau pensiun, kok bingung, icang. Bingung pensiun, apa gaya lo? Jemak gaéné. Benar. Kéwala ada pasuécan kami. Saja. Nyidang negak ditu di témbok SPBU Bangli né, arep kaja kangguang bakar saté. Oh. Oh. Terus sing ja kangguang. Ci patut bersyukur. Apa ja kegaén, apa ja geginan ci. Kuala suba dang lakar anggon ngemertanin kau. Patut bersyukur. Madah. Nah, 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 lautang, lautang. Bepragat to, bepragat tiga sini. Bepragat ada nigal itu. Bepragat, amun to kebisan kamu, amun to kebisan. Saja. Yén benung lah kebisan anggon ngaturang ayah sing itu. Saja. Diastun sing lah. Saja. Pedidi sing itu. Benar. Pang berat beli bingung uling tuni. Adi bingung beli. Nepukin ci pesu. Kéngkén to. Uling tuni maklelangan di puaregan dempek ngayahin. Aduh. Satu impol naké gantung ci malun badong cini. Sangkaning. Hah? Sangkaning. Kemari pahlawan nawe di Tegal. Kangguang sing ngelah clip on, cah tempol gantung. To suba ada artiné mik sing betul. Yang makan yén sing misi mik sing masih kéngkén. Sing, oh. Kéwala yén sing misi mik kéweh masih. Kéweh. Bicara sing misi mik kéweh. Saja. Nama paling dadong ni? Oh, yén sing misi mik. Sing, oh. Saja. Mik. Yén sing misi mik né jelék sekang dadong. Jelék saja. Mun to nari tuyuh suud ngebek saté. Aduh. Memik dah sing misi. Meh. Misi mijet kan? Mijetin mik. Misi mijetin mik. Mik apa mik mijet? Ambil apa jalan? Dia terus majalan. Ada itu. Kenyal batisé tawang. Aduh. Aku tuh umur beli nih. Hah? Aku tuh umur beli nih. Mara 150. Nah, satu. Anak sakit batis sing jemanang umur kéngkén ci. Amun suba tegul sakit batisé jak umur 15 jak jani, jani cang mau beli kén Putu. Hah? Cang mau beli. Mau beli awak cang gedénan. Aduh. Ci waktu nikah, cai bener. Mani, bé mani sing ngigelé. Hah? Sing ngigelé. Sing ngigelé. Mau peketut. Dén, cang mau peketut, jani kesempatan cang kena macai. Saja. Kena ngéngkén. Saja. Hah? Saja. Do nyana salah tampi. Saja. Ané salah bakat tampi né luung ijo kaba. Nah, ané luung tampi malah kena. Nak ngoyong nak kéto terus majalan kéné. Saja. Injek susuban baé sih. Sing, saja. Hah? Nah, to pas nesek ci, engkah ci karuan. Cara paling bagus. Ah, sing jak kéto. Pang ada bena anggon kéné sing itu. Nak dadi bena saling walék. Dadi. Oh, kualut to sampai kerah. Bisa saling sikut. Jangan sampai saling sikut. Bisa saling sikut, jangan sampai saling sikut. Tawang ngerti yang beli tuh. Hah? Dia saling sikut. Kéwala. Jangan sampai saling sikut. Wah, bingung mending. Intiné sing dadi nyén saling sikut. Tekan kurenan timpal. Oh. Tuh, kamu intiné. Gitu. Kurenan timpal sing dadi dahat nemenin kurenan timpal cara disongan lah. Saja. Dang mememang ngalih basang tes, blelosan kudu basang. Ngalih demen. Bedikan ngalih gaé. Saja. Yén cang ja sing nyak, cang nyemak gaé kéto. Yén jak mau pelingsagan ke samping cang itu. Yén cang yén ada ngemang. Ya ada ngemang kéné. Yén ada ngemang. Meh layak. Yén beli ada ngemang, beli sing nyak. Adi kéto. Sing ada nak ngemang. Tuh, mula. Yén ada lén kéto. Saja. Pamekasé lantas sing kéto, Jut. Aduh, néné dini ané madan di Surya Loka. Nah, ngiring kadi kawéntenan Ida. Sang Hyang Kertan Jala. Yén alih lantas buka tuturé, sing nyebut anak jelé melah aget lacuré setata masanding. Masanding. Sing ja di madya pada duwé, di swarga masih bisa nepukin pakéweh. Kéwala kéné beli sangkan karmané raga ajak dadua. Benar. Ngidang mamarekan ané madan di Surya Loka. Surya Loka. Karmané ané karipta ri jagat sekala. Nah, saja pesan. Nah. Mawinan sangkal ada lantas gendingan sing itu. Benar. Teka ya mabaju gadang, mulih ya mabaju kuning. Sujatiné idupé nak nebus dosa. Kéngkén ja abeté. Apang ngidang bin pidan meseh. Meseh laksanané. Yén ngidang pang bedik ngelah dosa disubané mulih bin Nah, benar. Nah, né jani apan swargané kocah panulian panes di Madya pada. Madya pada. Sangkaning prawésan sira Déwi Rohini ané suba ada di madya pada. Sampun punadi nugra. Aduh. Yén jani kéngkén mirib lakar pamargin Ida Batara. Sang Kertan Jala jalan jani tangkil. Tuh, tetujon ragané. Ida Batara jani jalan punah, punah. Benar. Mulia. Tegak, tegak. Yang ayah malu, malu, megah. Yén negakin ke Selurang. Yo di Padangé korian pang nyak belus. Nah, ya bang lah terima setia ya. Negak, negak, itu negak. Dan negak. Oh. Nyén awang lian negak di Padang ini. Ida-ida mangayang ida. Bangsa jarak jauh, gelik. Benar. Oh, jarak jauh. Jarak jauh itu. Kapasan mang ada kok gitu. Gangganang tungkul sibuk ajak tentara nih. Tuh. Ngelah waktu. Ngelah kawan. Pensiun. Ya, pensiun pasti. Ah, iya. Ada jalan. Ya. Banyak jalan menuju Roma. Oh, inggih nawegang Ratu, Ratu. Paduka Batara sesuunan titiang. Idake ngraris-ngraris. Medal palungguh Ratu, duaning puniki titiang sareng adin titiang sampun nyantos ring sapamedalan palungguh Batara. Durus, durus Ratu maungu, durus. Durus Ratu. Nang pertanyaan. Wijaya sira, Hyang Pertanjala Narana tanpa aneh. Pinaka putran hira Hyang Reka Bumi. Lén sajan. Disubane Ida Batara mau. Ida Batara sujatine sing ja lén putran Ida Sang Reka Bumi. Sang Hyang Reka Bumi. Aduh. Hana paliwara cerakan kukita makaruangsana. Traya humatur lawan ulun. Sayuwakti Hyang Batara titiang sampun iriki ring nata durus-durus. Durus medal Paduka Batara. Celaka. Titiang. Wah, ngocekaken mikanang lungut. Melang, melang. Wah, panulun sira Hyang Pertanjala Batara tumedun. Marwanda di kanang sunia loka. Inggih. Titiang sampun sayaga nyanggra jagi pacang ngiring sapamedalan Palungguh Batara kadi mangkin. Halo. Nah, Paman cerakan manira buka jaga dua, bangun anaké buka Paman. dini, yo, bener, nur saya tuh. Ini ngaku. Kena kau itu. Pang yang. Terus, terus. Aja semua. Dudure apa mulai? Dados rikanjekan semeng kadi mangkin. Naukin titiang sareng kalih mangdaning prasida tangkil ring Sunyaloka. Menawi ten napi jagi pacang wénten sapuh wacana ring sikian titiang. Durus, purun yaki panitia. Matur-atur dong ring linggih Betara. Dados paniyosan pisan yaki. Dados wacana Palungguh Betara. Ri sampuné medal ring natar puniki. Nuwun kadé sepat kemudian. Pan pawel ayu. Dunia sira. Yén minargamayang titiang, satwaluya sakadi pun sekar toya, nénten madaging toya, lain terus kawéntenan prabawa. Kadé Sang Hyang Surya kalipun jeneng Mega. Sayuwakti remrem peteng dedek kawéntenan jagaté. Yéning sampun Ida Sang Hyang Surya kaliput dening mega, kadi asapunika yén nénten iwang antuk titiang narka mungguing kawéntenan Palungguh Ratu Betara kanjekan kawula. Yo, paliwara celakan bukit semakin. Kadi anut sah parana bat. Patang minggu nomor. Narayana. Lah, kumatur ulun kaya kayangan. Inggih, ampura titiang ngojah kadi pawecanan duwé. Nah, Paman, Paman buka ajak dadua. Adané lantas Paman tangkil buka jani, menapa ada né lakar tunasang atur uningang tekén manira, matur-matur naké buka Paman. Singgih Ratu Hyang Betara. Pawiwit jagaté ring madyapada. Kahara-hara sangkaning sampun Ida Déwi Rohini sampun manadi durga, méméhan kadi ratu Hyang Betara. Napi malih ring lemah pada, ring madyapada. Irika iriki ring swarga loka, ring surya loka. Sakadi jeneng sangkaning pangrestrianipun Hyang Rohini manadi durga. Iya, Ratu Paduka Batara. Sané mangkin patut Palungguh Batara mapakayun. Inggih kawéntenan sunya lokané kadi sapuniki taler. Panjak-panjaké ring mercapada taler. Éwuh pakéwuh. Gering sasag maranané nglimbak ngidénin jagaté. Amayapatma karatu. Nanging samangkana, ontian kema bener. Kaya kayang satur cerake. Bener satur kamane. Apané mangké? Anu maka pawarah-warah sira Hyang Betara Narada. Pinaka Mahaguru wénten kanang Depaka pada sapa? Apan ada pawarah-warah Ida Hyang Narada pinaka Resi Langit tekén Ida Batara Majeng ring Ida Batara. Ya, ya, teka nimitannya. Ho parama duta, ulun sira Hyang Pertanja lebih paraya. Turun tumuten maring wénten di kanang madya pati. Kautus raris Ida Sang Pratanjala mangda tedun ka Mayapati pinaka duta, pinaka duta utusan di swarga. Lamakana sida, lamakana sida ngurura. Pasraman sira Déwi Rohini. Yatene sing luar Ida mangda sida pituji Mayapada ngruruh ane madan Wisman Ida Dyah Rohini. Sida juga ulun. Wangilangaken dereng wirupan sira Déwi Rohini. Lamakana pamantuka marwata di kanang siwaloka. Kéto masih Paman. Apang sida manira ngicalang ane madan dereng wirupan Ida Déwi Rohini ane suba matemahan Ida Déwi. Muangana sopanana sarwaning gering sakat marana anu marwata kanang jagat raya lamakana sida tilar. Nah, kéto té masih sahananing gering sasat marana ane midenin panyakit di Mayapada. Apang sida ical matilar, Ida dadi lakar nyonya makejang. Muang jana sedaya anu marwata kanang jagat. Lamakana sida mangwakan kerta raharja. Kéto masih panjak di Mayapada, apang sida mangkin anu madan kerta raharja. Wali kerta jagate. Murah sandang, murah pangan. Asing sinanda, asing ipung. Ayo. Waluh ulun mangke diparaya pepareng juga. Lawan sira Sang Hyang Tri Semaya. Sira Hyang Betara Brahma. Turun tumuten marwata di kanang madya pada menadi kanang Brahma kalika. Nah, kéné nyan parekan gelah celaka pajak tangga. Pang sida nyan manira. Kira Ida Sang Hyang Tri Semaya. Bilih-bilih Ida Sang Hyang Brahma sampun menadi Brahma kalika. Apa manyuwa, kéwanten manyuwa Ida Betara Brahma, marupa Brahma Kalika. Inggih. Wang sira Betara Wisnu, menadi punaikanang topéng pelék. Atek-atekening sira Hyang Betari Suwara, menadi warang suwari nurunakan tuane. Ida Betara Suwara menadi warang suwari, Ida Betara Wisnu menadi topéng pelék. Lamak anut sida, jangkep paripurna ikanang Tri Semaya, beton sira Hyang Brahma, Wisnu katek-atekening Suwara. Mangkane sida paripurna, Ida Sang Hyang Tri Semaya, dumangkene Ida Hyang Brahma Kalika, tedun kemari pada beli. Pada. Sane mangkin sapunapi raris. Wantian sama anu kayang-kayang saturan ulun Sri Hyang Petajan. Yo, betul yang kayun manira dengan kanan. Dah, boleh cerakan. Lama anu mangke tan melambat carita. Wah, mangke segera-segera. Mucuk marwata di kanang mati hati. Uri lampah ulun kaya-kaya. Yang mantene jago pacang ringah. Paduka Batara jago kemaya kado. Mantene jago pacang. Anggo mrika mrika para kita. Samian sami semaya. Tunggu lampah ulun. Segera. Rangda kena tuna sayaga pun ngiringang kadi kepengargan Ida Betara. Ajeng-ajeng. Anu mulu-mulu di sana mantan. Uli tidur, nah kelemahan. Ya patuh cara nolih bintang, tut, dapakan di Majapahit. Sing marasa, Tut, uli swarga lantas uli. Oh, swarga tedun mantuk-mantuk patuh, sing marasa saget swarga mantuk patuh. Makapal terbangan sebetulnya. Antuanan lampah ulun. Oh, wana marwana kana pantaraning bumi antara. Sing makelo. Sing amen saja, sing ajahan. Saja, saja, sing ada lantas jani di Mayapado. Di bumi antara. Di bumi antara, saja waktu rasa. Nawata yaya teki. Arton tapuya kang sira Dewi Rohini. Inggih menawi to yen nenten liwat. Niki minab genah Dewi Rohini, genah yogan Dewi Rohini. Wah, wani cerakan ku matur. Ibu tak lemu. Ibu tak lemu. Ibu tak lemu sarpa. Ibu tak lemu gagak. Lemu. Gagak. Babi. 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 Wong Purwata kang buta sedaya ana marwata di kono. Ada makejang. Ane ada beteng. Ada beteng. Wong kita. Ibu to langkir, ibu to jalitan, ibu to lembu kadia, ibu to taruna, kata-kata kene buta mancawan. Ih, buta jalitan, buta langkir, buta lembu kadia, buta mancawan. Ayo kita ngadang-ngadang lampah. Wapaning ulun, inaku utusan sira Betara Narada. Duh, duh pesan yen lakar ngadang-ngadang lampah. Ida Betara, Ida Sang Pratanjaya, apan ida pinaka utusan Ida Betara ditu, duta ditu di swarga. Rama panusta sida hawanura. Apuyagan sira Dewi Rohini. Sing ada leng apa sida alasan madan yogan Ida Dewi Rohini. Mandek buta prawatekan buta-buta sedaya maruwantene manungsa. Nah, ngoyong-ngoyong watekin para buta. sira Hyang Déwi Rohini mangkin diparaya menawi punaikanang Durga. Diparaya anggo mertanding kita samua. Apan Ida Déwi Rukmini sampun matemahang Durga, sing ada lén lakar mamertanding makejang wateking para buta-buta. Mangdané sida mamertanding. Somya, Somya. Lamakana sida juga. Manusa, mariwatan kadang sariraning manusa. Oh, masih kang sida musuh ring sariraning manusa. Mariwatan kadang buruh. Manusa, mariwatan kadang kutu manusa. Kutu anu kadang manusa, kulit manusa. Mariwatan kadang daksina. Anu bedelok. Manusa, mariwatan kadang rahning manusa. Sok. Pangaksaran. Pangaksaran. Mariwatan kadang pasti tuh. Kita masih para kutone ni ada bedauh. Manusa tuh. Mariwatan kadang otot. Manusa itu di otot manusa ni. Pang, cinaku aksaran tuh. Aksarane. Kaya to juga mariwatan kadang utara. Itu masih kutu ane ada bedaja. Manusa tuh mariwatan kadang walung manusa. Manusa. Walung ni manusa. Walung ni manusa. Wah, cinaku aksara. Ah, aksara. Wah, ya, ya, to anu mariwatan kadang mati. Ah, kita kutone ni ada di Madia. Manusa, mariwatan kadang walung kepala ni manusa. Patut, manusa itu di sirah manusa. Walung kepala. Walung kepala. Yen cinaku aksara. Yen aksara. Apan yaya to samua caraka. Ing waraning panca aksara, linggih aksara mariwatan kadang sariraning manusa. Sedang akan panca aksara ane di anggota sariraning manusa. Ane mula lakar ngamertana ni manusa. Itu ngamertana ni manusa. Cangkangnya aksara. Cangkang hidup manusa. Hidup manusa aksara. Kita masih mati manusa. Masih lakar mabekel aksara. Aksara. Ada kerajaan. Wong cerapan kumbakara. Anu jebul paraning panca tirta. Nah, ada masih manut di sastrane ne madan panca tirta. Mangaraning suweta. Tirtane ane malinggih bedangan madan tirta suweta kamandanu. Anu tumariwenten kan Indra Kila. Aduh, di Gunung Indra Kila linggihne. Ira Hyang Iswara pinaka dewane. Hyang Iswara pinaka dewane. Nah. Mariwenten kan daksina. Karena tirtane lantas bedelod. Mangaran Gangga Utasena. Mangaran tirta anggo Utasena. Anu tumariwenten kanang Giri Ganda Mandana. Nah, atone lantas di Gunung Ganda. Giri Kanda. Giri Kanda. Mandana. Ira Hyang Brahma anu pinaka dewane. Oh, Batara Brahma pinaka dewane. Mariwenten kanang pascima. Tirtane ada bedauh. Mangaran Gangga Sudamala. Oh, mapesengan tirta Gangga Sudamala. Anu tumariwenten kanang Giri Udaya. Ada di Gusti madan Giri Udaya. Udaya. Ira Hyang Tatpurusa anu pinaka dewane. Hyang Tatpurusa. Sang Hyang Tatpurusa dewane beli. Mariwenten kanang utara. Itu masih ane ada bedaja. Ada beli. Mangaraning Gangga Amerta Sanjiwani. Oh, madan tirta Gangga Amerta Sanjiwani. Amerta Sanjiwani. Anu tumariwenten kanang Giri Tegak. Waduh, tirtane kemadan di Giri Tegak. Ira Hyang Wisnu pinaka dewane. Oh, Batara Wisnu pinaka dewane. Muanganu juga. Muanganu kanang mati. Kene sane mangkin sane wenten di tengah. Mangaran Gangga Jiwa Amerta. Oh, madan tirta Angga Jiwa Amerta. Jiwa Amerta. Anu mariwenten kanang Giri Kailasa. Ini irika ring Giri Kailasa. Ira Hyang Sang Siwa, Sada Siwa, Parama Siwa, anak pinaka déwa. Siwa permatané manusa. Nah, saya. Apa niaté kuasamu? Waraning panglukatan mahutama. Oh, panglukatan mahutama. Rikalaning manusa-manusa kabéh panglarakan kumara punaikanang yadnya, wenang dipuyaken punaikanang pancacita. Ritatkala nglaksanayang yadnya, Mertajana, Mertajana patut nyabut pancacita. Olih cekakan bukit tengah. Ayo, titiang. Lah, mangké lah makan tan melama bangsa. Mangké lah tinangkil laut sira Sang Hyang Tri Semaya. Lama kanu ta sida papareng lawan ulun sira Hyang Pertama. Diparaya, pangrura, tapa yogan sira Déwi Rohini. Nah, Paman lan jani tangkil kén Ida Sang Hyang Tri Semaya, abang sida ngruruh genah yogan Ida Déwi Rohini. Enak-enak tumedun. Marwanda di kanang dia, Pak. Menadi Brahma Kalika. Wonten keluar, adi geni hangabar-ngabar, baru wonten kanang antariksa. Cihna sira Hyang Brahma tumedun. Kéto cihnan Ida Batara Brahma tedun, Tut. Jeg galang lantas langité, apiné jeg angabar-angabar di antariksa. Matemuan Brahma Kalika. Bumi Bawanaspati. Anu bulan Cakrawala. Gedung sira Hyang Brahma Kalika maring kayangan. Aduh. Sini. Aduh. Adi rasa jeg Sang Hyang Lintang Kerangkana pungkulin antuk Ida Hyang Brahma. Wonten titiang sampun ngiringang kadi Ida Sang Nemu wonten ing Duta Kalisa. Sepeda pada gunung. Sang Calika. Kadiang punapa kita parak lawan sira Hyang Brahma kadika? Inggih sawegang titiang ngojah kadi kawecanan Ida Batara Brahma kali tunas putra titiang. Nah, déwa-déwa Sang Pratanjala dadi déwa jani ada dini tangkil kajeneng sira Brahma kalika. Apa mirib ada lakar swaja karya? Oh, samua kena daya teki ulun sira Hyang Pratanjala. Pinaka utusan sira Batara Narada, wana marwenten kanang sudia kalungguh. Ratu Hyang Brahma kalika. Hyang Pratanjala pinaka duta utusan saking Surya Loka. Utusan saking Sang Resi Langit. Lama panu sida tumulut. Angruruh kapiyogan sira Déwi Rohini. Muang sida angilangaken durung iripan. Maka tetujon titiang mangdaning sida ngruruh usman sira Ni Dyah Rohini, pemaning mangdaning para sida ngicalang renggi rupan Ni Dyah Rohini. Kéwala, ing ulun piparaya peparanga juga lawan sira Sang Hyang Tri Semaya. Sida juga tumedun, mara wenten ikanang pantaraning bumi. Sakémaon mangdaning sida kasarengin Ida Hyang Tri Semaya, mangdaning sida tedun ka madya pada. Wantian teluir samangkana kaya-kayang saturaning wektu sira Hyang Pratanjala. Atau sira Hyang Brahma kalika. Atur Hyang Pratanjala. Purun titiang ojah. Segera. Wah, memang ke. Sira Hyang Betara. Brahma kalika. Tengah ati tadi. Anine cita malah. Sira Hyang Brahma kalika diparayu. Atuti laksana muang adep. Ida butuh kala petang. Maring Purwa Sanda petak upana. Sang Hyang Swara Dewan. Ayo pekarang ada dari mereka nang kawan. Maring Daksina Wahana. Bang Pandu, Sang Hyang Brahmana. Ayo ketemu parang. Ada lalu balik kanan. Sabun. Wuh. Buta kala ireng. Ireng rupana. Maring Tara. Sang Hyang Wisnu Déwa. Bengi. Ibraya bepareng. Ada dalima di kanan. Sabun. Oh, itu buta kala mantra. Oh. Maring madya. Mantu waluh, pantu. Sang Hyang Siwa Déwa. Ini, upara ada lima di sana. Sabun lu. Allah. Yang Brahma kali kepengen. Apa nama bos para kepengen itu? Wasuci laksana. Anu mangké, lama panusita jangkep paripurna. Ikanan Sang Hyang Tri Semaya. Lah, mangké dauh akedé. Sira Hyang Wisnu, muang kata-kata sira Hyang Iswara. Nah, déwa, déwa. Brahma Kalika anaké aran Déwa, kénten titiang ngojah kadi pawecanan Brahma Kalika. Duaning déwa sampun sida nanging sami wateking cara Panca Maha Bhutané sané mangkin mangdané jangkep, ngiring sané mangkin jagi pacang tangkil ring Ida Hyang Iswara, gumantiné mangda prasida sami tangkil jagi pacang nodia minakadi kawisayan sira Ida Déwi Rohini asapunika. Wah, enak, enak. Tenang, tenang. Para lawan sira yang bertanya. Enak, enak. Turut-turut mamarga anatu titiang jagi pacang minyak. Duaning makasami watek para panca maha buta sampun sida sareng anu mangkin mangkin jagi pacang. Pasang tabuk pungunan sira yang bertanya. Yang Betara Wisnu. Kemudian, mengadi punai kanang topeng dalem. Wah, teguh tegang sira yang Betara Iswara. Mengadi orang suara nurun aku. Orang yang ngojah kadi pawecanan. Nah, déwa, déwa Sang Hyang Iswara. Betul. Aku jamin betul. Baron, Déwa masih. Déwa Betara Wisnu pasti terus menanti topeng dalem. Mangda jangkep puniki Sang Hyang Tri Semaya. Gumantiné jagi pacang nodia mungguing kawisayan Ida Déwi Dyah Rohini. Wasang kabeh pungunan sira yang bertanya. Aksi-aksi sembah pangubaktin Ida Sang Pratanjaya. Matan jana siksa. Lamak anu sida hangilangaken gereng sasar di karang jagat. Don nasi sabung bencana. Mangdané sida midalang musnayang serananing sasabrana. Sasabrana. Mawinan prawésan Ida Batara Guru. Ané ngranayang ada gering sasabrana né dini di jagaté. Menawa anu prawateking salwaning buta prasasti. Masih watek. Kawula kapunakanan parawésa. Kawula kapunakanan jagat raya. Nah, jani pepareng, pepareng, sareng Ida Sang Pratanjala. Akan Ida Sang Pratanjala, anu ngardi makejang, bakal ada para buta-buta makejang. Né jani among kéné kawisayané Ida Déwi Rohini, lakar sida apa tusing nyomia watek para buta-buta. Wacana liwes. Walakta anyomya angumertaning sarwaning buta sadaya. Ida Déwi Rohini, pamantuka lumaku marang sida katemu tangan lawan sira Betara Siwa. Ri sampuné prasida micalang ri rupa Widya Rohini. Mangdané sida pamantuka ka Siwa. Siwa Loka. Siwa Loka. Sida jagat raya agaweaken pinaka kerta raharja. Sida jagat ngawe jagaté kerta raharja, kéto masih panjak-panjak makejang, apang suud katibénin gering. Kerta raharja undang negara. Menawi punakanan para suari. Samua kena himunan sira. Luang pertanjala ngurunatang Tuhan. Amin. Bisa dimaksud sebab kang bakal sang pertanjala. Sampun bareng sira mangkin mangajeng. Waksi semah udan pat. Enak-enak mangké tumutang ketenang sira terus tuh. Matemahan topéng barat. Mangdané Enti anten luar gumeter bunga tanah. Tumedun marikanang maya pada piparaya. Anu dia ikanang kawisayan sira Déwi Rohini. Apan mangké sampun matemahan barong, matemahan banaspati raja. Ya, titiang ojak. Sapa wantah Ida Hyang Iswara? Mangdané Ida, pada-pada. Mangdané Ida, ojak kawisayan. Déwa, Déwa Sang Brahma Kalika. Ya, juga Sang Hyang Pratanjala Piwingan. Luah temangké pemareng. Piparaya anu dia kawisayan sira. Ida Batara Wisnu. Apan sampun anyuti rupa matemahan topéng keléng. Taler Ida Batara Wisnu sampun ketut matemahan topéng keléng. Luah tumangké pepareng-pepareng puyuhingan itu. Lamakane sira hanodya kawisayan sira Déwi Rohini. Apan sira Sang Pratan Jalur sampun anyipta ikanang wateking para panca maka buta. Ida maka uminan sangkaning Ida Hyang Pratan Jalur sampun sida agrita permane sampun. Anu wateking para panca maka. Sampun sida nyongnya. Wateking panca maka butane sami, para butane sami. Lamakana sida angwangsulaken ikanang drengi rupan sira Batari Durga. Maka tetuek, maka tetuek, mangkane sida dijalan drengi rupa kalih-kalih, peranya sida Déwi Rohini. Wata juga anyomia ikanang wateking panca maka buta. Taler mangkane sida nyomia panca maka buta maka sami. Lamakana sida pawehaken kesedihan tu. Ya tu. Kahananing gering sasak marana atiar marikanang. Mangkane sida dijalan kahananing gering sasak marana matilar saking madya pada. Lamakana wateking peretas jana sedaya. Amangguhaken dirga hayu dirga yusa. Déwa Ratu, mangkane sida, mawinan ipun ipedang jana di jagat madya pada, sida dirga yusa, rahayu, rahajeng. Jalan, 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 jalan. Bali cerakan tuti kemakan. Oh, iya, Hyang Ratu. Yanto kargita sira Hyang Pratan Jalur. Wapan mangké wus. Jangkep paripurna turun tumedun sira Sang Hyang Tri Semaya. Ledang lantas pakayunan Ida Batara, apan suba sida jangkep Sang Hyang Tri Semaya tedun sane mangkin. Sampun aja, Sang Hyang Tri Semaya kang sami. Suci laksana. Durus, durus, Ratu Paduka Batara sareng sami. Duaning Paduka Batara sampun prasida tedun sane mangkin napak pertiwi. Mugi panjak-panjak ruwe amangguhaken dirga hayu dirga. Maka pangabdi mangkane sida para panyake, para petangkana di jagat madya pada rahajeng rahayu. Kahananing gering sasarana mangda matilar saking iri. Tiang suara terus. Dut, apan Ida Batara Sang Hyang Suara sane suba matemahan Banaspati Raga, Ida suba miber di akasa, nodya ngantos kados pamedalan. Enak-enak, ata dali alina cita. Marangga-marangga sira Hyang Betari Suara. Masenang-senang malina cita Palungguh Batara maka sami. Enak marangga. Ledang-ledang Palungguh Batara ngaksi. kawéntenan jagaté sané mangkin iriki ring Mayapati. Gumantiné majanten sampun sami para payah-payah karéwéné sami. Mangdané sida nunas pasuécan Ida Betara sami. Mangda sida amangguhaken dirgahayu. Nunas pasuécan Ida Betara sami. Sida mamangguh. Tapi sama kono ngambil pesajana mangdané sida pedaging. Waduh, sampun. Sang Hyang Tri Semaya. Apané mangké wus tutun marga Mayapati. Mangké anu-anu tiang minta. Karena lawan dulu. Mangké anguruna. Aku lawan sira dulu. Duaning sané mangkin Paduka Betara, pararagan Ida Sang Hyang Tri Semaya sampun prasida sareng matur saking ngiring-ngiring rerangken icul menawi jauh wisma genah payogan Ida Betara. Enak-enak lumampah mangkin. Mangké tonton-tonton kawisayan sira Sang Hyang Suara. Wapan sira Sang Hyang Suara sampun matemahan bana. Matemahan Banaspati Raja. Sampun Hyang Suara. Nyudirba matemahan Banaspati Raja. Wong beri-beri kanang antariksa. Alayang ring akasa. Nyuatu pepareng. Biparaya angruruh. Wisman sira Déwi Rohini. Mangdané sida sareng-sareng ngruruh wisman Déwi Rohini. Ini hanya oleh kepanggil, kepanggil. Napi ja ya, Ida Betari melinggih. Apa ké mawinan beli sangkaning kaustaran, keberanianan Ida Déwi Rohini? Aduh. Cenguk-cenguk ngruruh. Aduh. Loh, anu. Ri tengah anu calo. Nggih. Budaya ya tiga. Atonan pasraman Sri Rohini. Menawi irika duaning sampun wénten ring tengahing alas. Ring tengahing wana sané sempit. Menawi irika, Ida Déwi Rohini melinggih. Ai, ajak beli tuang. Ida Hyang Rohini nanggo tapa. Bang Ojok meureun itu. Nawegang Ratu Betara Wisnu Palungguh Ratu. Sané sampun anyuti rupa, rupa manados topéng. Édang, édang Ratu taler macecingak saking antariksa. Sapunika taler titiang kasungan. Durus Ratu Betara Wisnu sané sampun matemuan topéng keléng. Durus arep macecingak. Durus arep ngeplo iriki ring lemah pada. Mangdané sida nemu Usman Jongkan ini, Déwi Rohini. Apan Ida Betara Wisnu sing betul. Napa ragayan toya? Ragayan kita. Apa ragayan kita? ada. Yén sing ada yéh, sing ada cinta. Sing ada yéh, sing ada cinta. Sarwa tunggu makejang sama pengantin sing ada. Sarwa tunggu sing ada yéh, sing ada cinta. Benar. Patut yang ada cinta, ada yéh, Pak. Kalian ke sini pada-pada. Tapi ada sesuatu yang sing ada. Sing ada tuyul, sing lakar dangdut. Lintang. Aduh. Inggih, inggih. Bali cerokan kumatero. Nawata yayateki. Atonan tapuyogan sira Dewi Rohini. Sayuwakti Ratu, minab niki sampun genah tapuyogan. Wantian telung surup Sang Hyang Dewangkara. Wantian tematur gama. Ya, dados. Om, om, jagat. Macina sabe iya. Endang Dewata kami. Wang ring Hyang Betara Kamodaya. Wastu iwulan. Adan keni sosot upadrawa. Mangke tikah raja pisan. Oh iya, oh iya. Om pangaksaman ngunan sira yang pertanda. Nawegang Ratu, Ratu yang Betara. Sembah Sang Pratanjala. Tepahan sira Hyang Siwa kelawan Hyang Panca Maha Buddha. Tidak solaku. Sang Reka Bumi. Ayu Teja Akasa. Surya Candra. Bintang Terang Ganda. Alon-alon. Oh, semua penuh. Oh, semua penuh ulun sira yang bertanda. Sira yang bertanda lo matur. Nak utusan sira Betara Narada anu mari wonten ing Ganang Swarga. Maka duta utawi utusan saking Ida Hyang Narada maka Resi Langit ring surya loka. Wong ketek-ketek sira Sang Hyang Tri Samaya samu. Wat keratur ulun. Ulun sira yang Unta Wiro. Maka sami Ida Hyang Tri Samaya sampun parek iriki ring ajeng. Langsung ya. Menawa tu anu pewarah-warah sira yang Betara. Sida hingulun. Angruruh piyingandika Paduka Betari. Menawi ta wénten pewarah-warah mangdaning titiang sida ngumargiang sida nyomia jananing leteh ring jagat sangkaning panugrahan Paduka Betari. Pamantuka lumaku haning kayangan. Sida temu tangan lawan sira Betari Siwa. Ri sampune kadi asapunika mangdaning sida mawali ka Siwa Loka pamantuka. Mawali. Nggih. Apan ana logara. Kuring sasat marana gunakan jagat raya. Enak. Paduka Hyang Betari. Anggo mertaning mangke sahananing pratekan buta-buta sedaya. Mangdaning sida Hyang Betari ngamertaning sawataka. Sira yang pertanda di perayaan nonton. Baru wonten pada pantaran ngonten. Ah, yang sakit pada nonton, dia ring pantarane angkasa. Wahai Prabu Angkana. Aku ada. Satu hantu. Kau ada di dalam. Apa kita pembantu gua mari? Uring akasa. Ora arang kita. Ira Tri Semaya. Nawakan. Wah, bulan. Nyewat. Anih nawegang titiang ngojah kadi pawecanan Ida Hyang Betari. Nah, déwa, déwa, Sang Tri Semaya. Nah, lautang suba déwa jani ditu di antariksa, tonton, tonton jani kawisayan Ida Déwi Rohini. Oh, ya, lakar mamertaning nyomia wateking para. Yang berapa kali tu? Ada kata topeng telep, sira terus. Para lo, manonton, manonton, kena antariksa. Enak mertaning sananing buta-buta seraya. Nggih, sing wantah sapunika ngiring-ngiring aratu. Ngiring-ngiring aratu. Sapunika taler. Ida Betara Brahma, Aratu Betara Wisnu. Durus, durus aratu. Ngiring kamacetingak saking antariksa. Waluanku makasama. Sama. Waluan carangku makasama. Mandeg. Mandeg. Mandeg kita. Apaning ulun Hyang Roh? Langsung raja bisa. Sang Hyang Panca Maha Buta makauriping. Sang Hyang Catur Brahma. Iki makauriping pantaraning bumi. Amah bayu iku mangakasa. Sang Hyang Surya Chandra. Ledangan itu kemarin. Sang Hyang Surya Chandra. Iki makatejaning bumi. Bulan lintang terang. Iki makaturising bumi. Yanana manusa maring madya pada. Yén. Ngigel sira tejan Hyang Batara. Lawaning Hyang Batara Uma. Betul sira maring madya pada. Sang Hyang Aji Dharma makapadmaning. Sang Hyang Dewata Nawa Sanga. Sang Hyang Dewata Panca. Sang Hyang Dewata Catur Lokapala. Sang Hyang Candu Sakti. Sang Hyang Raja Pinulah. Muang sira Sang Hyang Astiti Jati Prana. Paduka sariran maring sariranku. Apaning ulun Hyang Rohini matemangan Nadia. Oh, Dewi. Hyang Giri Putri. Pangadeg sira maring Kahyangan Sakti. Maka dewaning wisya wisatya. Wang dengan kabeh. Mlaku ulun maring catus pada. Matemahan ulun menawi sira Hyang Catur Pada. Apinuja dén sira maring kahyangan desa. Matemahan ulun menawi sira Hyang Tri Udana. Kahyangan dalem. Matemahan ulun. Sira Hyang Purwa. Hyang Giri Putri. Wenang ulun ngerakena wateking ring sasabuang merana. Ulun anom ya wateking butuh kalau. Ayang salumlum, waktu tadahan saja. Sajeng rateng maka pemong-pong ya. Tanana kirang, tanana tuduh ramani ulun. Aweh amat saji bareng kayangan. Akulun. Akulun sira Sang Ibu Pertiwi. Apan Sang Hyang Ibu Pertiwi. Asana kelawan Sang Hyang Panca Maha. Krama Bali Désa Jati. Padamelan, padamelan. Oh! Anaknya Bali. Resti tujuh teluh angranjang. Yén sétan dedemit memedi. Ulih. Gado bayu. Lawan sira yang beda. Apa? Ira takut pada misiun saja. Wangdangan kami. Aja sira luar désa. Apa drama ini? Matak selanjutnya. Maring kayangan dalem. Maring Raja Isi. Awo kramani bulan lumaku balikan. Wani désa. Waktu désa. Wani maning désa. Caraning désa muah. Madianing désa. Inuasan seger waras sidi rahayu doa maning sananing cinta kebayu doa. Moga-moga. Moga-moga akan Lan rayu. Déwa. Déwa, déwa, sira yang suara. Kijil-kijil kok kita peparang lawan. Ngadeg sananing pancur kita. Mari kayangan ayo. Kijil. Kijil kok kita. Watek kempal ancangan kumat bersama. Kumat bersama. Kalau ancangan tidak. Yang buah apa? Yang manik. Yang manik buah. Yang manik. Yang manik. Manik kali. Yang manik model ini. Desa Tigaras. Ajak Ratu Ida Sang Hyang Keluarga Citra. Datang.